Elias TV. Best Entertainment, the mix talents. Osana misi wa man, coronavirus man idita. Osana misi wa bambo, coronavirus man idita. Pashiyambi pomba linalonyesha kuti muziko muno mwafika matenda. Pashiyambi pomba linalonyesha kuti muziko muno mwafika matenda. Matenda yake ndi corona. Matenda yake ndi corona. Matenda yake ndi corona. Matenda yake ndi coronavirus. Ngati sitimvera po matenda itimaliza mai. Ngati sitimvera po matenda itimaliza mai. Ngati sitimvera po coronavirus itamai. Ngati sitimvera po coronavirus itamai. Koma tikamvera poma ifeyo tisiteteza mai. Koma tikamvera poma ifeyo tisiteteza mai. Zizindikiro za corona zimafunika aliyense kuzidziwa. Zizindikiro za corona zimafunika aliyense kuzidziwa. Pamene mwamva kutentha thupi, kupuma kupanika, kachifuwa kupitiliza ndi zina zotero, tamangira ndithu kuchipatala mwina ingakhale nthenda ya corona. Tamangira ndithu kuchipatala mwina ingakhale nthenda ya corona. Mungapulumutsena kumudziko, mungapulumutsena kumudziko, mungapulumutsena kumudziko, mungapulumutsena kumudziko. Achina matope kaenda chirusi, achina chirembwe nanga amasinja kumasongoni, achina kasau kulangunda mwala ndiwe na hotelo. Ngati sitimvera po matenda itimaliza mai. Ngati sitimvera po matenda itimaliza mai. Ngati sitimvera po coronavirus itamai. Ngati sitimvera po coronavirus itamai. Koma tikamvera poma ifeyo tisiteteza mai. Koma tikamvera poma ifeyo tisiteteza mai. Ishotaheri Eprobe one Yangi nigga na casa Ishangi alfa sina building. Lave suas mãos, meu irmão. Deste mundo salves tua vida e do teu irmão. Acatando a regra que o governo dá, podemos nos prevenir desta pandemia, irmão. Não há nada de mal beber em casa, por favor. Considere o distanciamento social entre amigos e toda a sua família. Toda a sua família. Tikafuna kuziteteza kwa matenda watendikali pa nyumba. Tikafuna kuziteteza kwa matenda watendikali pa nyumba. Tivale mamaski njiramu, komaso tisunge mwambo. Tisapasana lokomoni wapamanja ulukisi, kulandizana foja ai kebena chipanda. Tikafuna kwira chiri chose tentisambe manja ndi sopo. Tikafuna kwira chiri chose tentisambe manja ndi sopo. Tikafuna kusomola tentiseke pakamwa ndi nkono.
sitimvera boma tenda itimaliza mai. Ngati sitimvera boma tenda itimaliza mai. Ngati sitimvera boma coronavirus itamai. Ngati sitimvera boma coronavirus itamai. Koma tikangena boma ife watiziteteza mai.